Vilcas Huamán, Ayacuchopi kaq Inka llaqta. 3470 patapim kachkan, Qhichwa simipi Willka Huamán nisqa. Kaypim achka llaqtakuna sapichakurqanku ñawpa ñawpa watakunamantaraq. Warikuna, rukanaskuna, aymarakuna, chankakunapas. Kaypim inkakuna chankakunawan kuti kutimanta awqanakurqanku. Kunan chanka suyuwan riqsisqanchik Ayacucho, Huancavelica, Apurímac suyukuna kamachinankupaq. Ayacuchomanta kaymanqa yaqa 210 minutospim carruwanqa chayamunki. Ichaqa buskunaqa 500tam lluqsimunku tutallamanta. Vilcas Huamanmanqa Ayacuchomanta 103 kilometrospim kachkan. Kay Inka llaqtakama chayamuyqa manam sasachu. Kaymanqa combiwan utaq autowanpas hamuyta atinki, hinallataq buskunawan. Kay carrokunaqa Terminal Sur nisqamantapacha lluqsimunku Ayacucho llaqtamanta. Kuti kutimanta awqanakusqankupi Pachakutiq Inka chankakunata kallpasqa, hinaspa kaypi Willkawaman llaqtata hatarichisqa. Kunanqa kay documentalpi Willkawaman llaqtatam watukusun, kay Inka llaqtata riqsisun, hinallataq imaymanata yachasun ñawpa pachapi imayna kasqanmanta. Kaymi riki Willkawaman, Inkakunapa hatarichisqan llaqta, rumimanta qispichisqa llaqta. Inkapa huknin hatun llaqtanmi kapurqa, munasqan llaqtan. Kay rumimanta pirqakunam imayna kasqanta yuyarichiwanchik. Chaynam ñawpa pachapi runakunaqa hatu-hatun atiysapa runakuna karqanku. Kunanqa hatun plazapim kachkanchik. Kayqa Inka pachakunapi hatunkaraysi karqan, yaqa 2 utaq 3 hectáreas tupuyuq. Kay plazapis yaqa 20,000 runakuna huñunakuq raymikunapi, awqamanta rimaypi utaq kamachikuypi. Kunanqa kay plazaqa manam chayna hatunñachu, kunan wasikunam pisiyachirqan. Kay Inka Pachakutiqpa rantinqa 2002 watapim churasqa karqan, chanka runakunata kallpasqanta yuyarinapaq, hinallataq hatun llaqtata rumimanta hatarichisqanta yupaychanapaq. Allin ñam kachkani kay Willkawaman llaqtapi. Kay ñuqapa llaqtay ñawpaqmanta riqsisqa karqa, puntataqa inka chankakunam yacharqa. Chaymantam Tawantin suyu mirariptin Pachakutik nisqan muyumurqa llaqtakunata huk suyunman yaykuchispan. Chaymi Tawantin suyu wiñarirqa. Chaymi kay Willkawaman llaqta huk chawpi kaymanta waka lamar patanman, kaymanta Qusqu llaqtaman chawpi, wak huklaw suyu Colombia, chaymanñataq Ecuador, chaymanta kaymanta wak Chile suyuman chawpi kay. Ari kaypim hatun raymichakuy karqa. Kaypim tayta Intita kaymanta sawmarqaku huk kuyakuyninta chayachirqa kay Inka runakuna. Ari kunan. Kunanqa kay usnutam qawachkanchik, kallankas karqan Inkapa hawanan. 5 patayuqmi kachkan qipanpiqa, kay ñawpaqninpitaq 4 patayuq. Kay kallankapa patanpitaqmi Inkapa tiyanan tarikun, rumimanta rurasqa, rumipi llaqllasqa. Tiyanakunaqa iskaymi kachkan, huknin Inkapaq, huknintaq Qullanpaq. Payqa Inkapa warminmi karqan. Kaymantapachas Inkaqa tukuy imatapas plazapi qawakuq. Usnu sutiyuq kallankapa qipanpitaqmi kay Inka wasi kachkan, pichqa punkuyuq. Kay wasitaqa Tupaq Yupanki Inkas hatarichisqan kaypi tiyananpaq, kayman hamuspa samananpaq, hinallataq kay suyukuna kamachinanpaq. Usnupa alliqninpitaqmi kachkan kay rumi, Tupuna rumi sutiyuq. Qichwa simipiqa iskay rimanakunamanta qispimun, tupuna hinallataq rumi. Ichapas kay rumiwan pirqanankupaq rumikunata tupurqanku. Arikunampas kayqaya qawachkan ñawpaq ruwasqankuta. Chaymi ñuqayku kaypi Inka Inka llaqtapi tarikuniku ayin. Arí chay takanakuy pilyu tukurun hinaptinmi ganarqurqaku inkakuna hinaspanmi qallaykachirqa kaypi Inka Kusi Yupanki. Chaymi Inka Pachakutik sutiwan kaypi pay kamachikuq karqa. Kachkanmi Templo del Sol y la Luna. Chaypi kachkantaqmi chay kuyakuna akllakunapa yachanan wasikuna. Kaysi karqan Inti Muchana wasi, hinallataq Killa Muchana wasi. Kimsa patayuqmi kachkan, hatun plazapa waqtanpi. Kay patakunapa hawanpin chay tayta intita, killa mamata mucharqanku Inka runakunaqa. Chay wasipa chawpinpitaqmi aklla wasi kachkan. Kay aklla wasipin tiyarqanku Inkapaq akllasqa warmikuna. Kunanqa kay Inkakunapa rurasqan hawanpi San Juan Bautista sutiyuq iglesia kachkan. 1600 watakunapi pirqasqa. Hinallataq plazapa huknin kuchunpi kay arpana rumi kachkan. Kunanqa t'uqu rumihina rikchakun. Kaypis raymikuna kaptin, utaq awqanakuy kaptin, utaq musuq Inka kamachiyman yaykuptin, hinallataq Inkapa kuraq churin paqarimuptin, arpata runakuna rurarqanku. Runa simipiqa arpay kastilla simiman tikrakun sacrificio nispa. Kay arpaytaqa qhapaq hucha utaq hatun hucha sutiwanpas suticharqanku. Inka pachakunapiqa kay rumiqa plazapa chawpinpis kachkarqan. Kay rumi pirqataq hatu hatun llaqllasqa rumikunawan huqarisqa karqan. Kunankamapas manan yachakunchu imayna kay rumikuna llaqllasqankuta. Ichaqa qhawasqanchikman hina Inkakunaqa ancha atiysapa runakunam karqanku. Kay rumipa sutintaq Watukuna rumi. Kay rumipis imayna wata kananta qhawaqku, hinallataq wayna sipas kasarakuptin chay kuskanchakuy allinpaq utaq mana allinpaq kasqanta qhawaqku. Kay hanay uchkupis yakuta wichiqku, ichuqpi kaq yarqa llalliptin allin wata kaq utaq allinpaq kasarakuy kaq. Alliqpi kaq llalliptintaq mana allinpaq karqan, ichapas iskaynin kuska chayaptin tumpa allinlla imapas kaq. Kasarakuy kaptinmi wayna sipasmanta yawarta aysaqku, qura aqhawan tinkuchiqku. Hinaspa kay hanaymanta wichispa qhawaqku mayqin llalliqta. Chaynam yachaqku imayna kawsayninku kasqanta. Qharipa yawarnin llalliptinqa paypaq aswan allin kanantan qhawachikuq. Chaynapunin imapaqpas karqan. Kaytaqmi Puytuq Pukyu plazamantaqa hanaypin kachkan. Kay yakutaqa karu urqukunamantas apamurqanku. Ichaqa kunankamapas hinapunin yakuqa t'uqyamuchkan kikin rumimantahina. Manan pipas yachanchu maymantapachataq kay yaku hamuchkan. Ichaqa inkakunaqa hinachá chaytapas yacharqanku. Willkawaman llaqta, Inkapa kuyasqan llaqta, urqukunapa chawpinpi pakarisqa. Ñawpa pachapi kawsaymanta qawachiwanchik, inkakuna hatun runakuna kasqanmanta. Kaypi kaq raqaykunata, kallankakunata qawaspa aswan pin kasqanchikta yachanchik, aswan qichwa runakuna kasqanchikta sunquchakunchik. Hinapuni kachun. Hinapuni waqaychasun sunqunchikpi, munayninchikpi kay Willkawaman Inka llaqtata. Chaynam wiñaypaq kapuwasunchik. Ichaqa suyaykuyraq kay kanalta yanapayta munankimanchu, chaynaqa apachimuy yapechata hinallataq plinchatapas añay. Hinallataq ama manayllaki kaychu, kay kanalman aylluchakuy, hinaspa aylluykiman masiykikunaman apachiy. Chaynam llapallanchik kay kanalta astawan wiñachisun. Tukuy suyukunaman mastarisunchik. Hinallataq qillqana ukuchampi imayna kasqanta, sumaq kasqanta qillqaykapuway. Chaynaqa allinllayá tupananchikkama.